Jónsdóttir. Hvað á þetta að þýða? Ái, þú meittir mig. Skilur ekki að það stranglega bannað að eiga út að kvöta þess að gá þessi? Jú, en ég var... Þú hefði getað stór slasað þig. En það var alveg óvart og svo gerðist ekkert. Nei, en þú varst heppin í þetta sinn. Það hefði getað komið bíll og kjört á þig, eins og hjá mér, manst þetta því? Já. Okkur getur ekki lært af mínum mistökum. Af hverju ertu svona reiður? Reiður? Já. Ég er ekki reiður. Ég var bara hræddur. Þú togaðir í mig og hrifsaði mig hingað og öskraðir á mig. Já, fyrirgefðu. Æ, ég fyrirgefðu, skoða mér, veistu það, ég var bara svo logandi hræddur og það á maður stundum erfitt með að hemja tilfinningarnar sínar. Auðvitað hefði ég ekki átt að öskra á þig. Nei, það er ekki að gera það. En ég gerði það bara vegna þess að mér þykir svo vænt um þig. Skilurðu það, skoða mér? Já, ég skil. Eigum við að knúsa svo okkur líðið betur? Já, ég vil fá knús. Það er mamma. Það er engin mamma hér. Kennari. Já. Ég meina, en kennari? Já, hurðaskellir. Af hverju erum við að fara yfir götuna þar sem gangbrautin er? Þegar það er oft bara miklu lengra að labba þar sem gangbrautin er. Frábær spurning. Þetta var gott. Sjáðu nú til, börnin góð. Umferðarreglurnar eru búnar til að auka öryggi okkar. Svari mér til dæmis þessu. Hvort er öruggara að ganga á gangstéttinni eða götunni? Á gangstéttinni! Einmitt og af hverju? Af því að það eru engi bílar. Já, bílarnir eru á götunni og gangandi á gangstéttum. Einmitt, en stundum þurfa að fá götuna lánaða. Til dæmis ef að skólinn sem við erum að fara í er hinum megin við götuna heldur en heimilið okkar. Og þá er búið að útbúa umferðarreglur fyrir okkur öll til að fara eftir, bæði gangandi og akandi sem að hjálpa okkur að vinna saman að því að tryggja öryggi allra. Já, þau sem eru að keyra vita að við gangbraut gæti verið tröllastelpa sem að langar að labba yfir götuna. Og þau passa sig þá sérstaklega við gangbrautina. Já, og geta fylgst með því ef það stendur einhver kannski og eru að bíða eftir því að komast yfir götuna á gangbrautinni. Bíðið? Þetta er allt saman alveg hárrétt hjá ykkur. En hvernig þekkja ökumennirnir gangbrautina? Á hvítu línunum. Já, það eru svona þykkar hvítar línur á götunni. Já, og skilti. Einmitt, þið eru algjörlega með þetta. En, hurðaskellir, af því að þú varst að tala um að stytta sér leið, þá langar mig til að taka smá dæmi, býttu aðeins. Svona, þá ætti þetta nú að vera komið. Nei, býta aðeins. Þarna var það. Nei, þetta er nú að vera komið. Mér finnst prump ekkert fyndið. Núna, teiknum þetta upp. Stysta leiðin úr grýluhelli og í skólan er á ská yfir götuna og hurðaskellir ákveður að stytta sér leið. Svona. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og þá er hann kominn. Skjóða hins vegar. Hún ætlar að fara yfir gangbrautina. Teljum skrefin hennar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 skref sem er talsvert lengra. Þá var ég miklu fljótari í skólan sem er mjög heppilegt ef ég til minns alveg að verða of seinn. En
Eins og við töluðum áðan, þá gefum við engan afslátt á öryggi og gangstéttin jú mun öryggari staður heldur en gatan. Þá nú betra að verða bara aðeins og segn. Já. Mamma! Þetta var ekki ég. Þetta var hann Guðmundur. En svona, nú skulum við drífa okkur yfir götuna. Já, og nú skulum við vanda okkur. Stoppa! Vinstri, hægri, vinstri og hlusta! Jæja, þetta fór nú aldeilis vel. Og þá ekkert annað eftir en að finna fjársjóðin. Það eru bara tveir dagar til jóla. Og samkvæmt kortinu erum við rétt hjá pakkanum. Fjársjóðunum.